Петербург анда дютага экономика вопрос тарабухарыллар түйілгеті болла, маннан роттер экердаларынағы экономическая форум бола турар. Бутерейхенге саха сереттен улахан делегация улелер. Элдархан Егор Борисов бизнес бөдің брестебителерін кытта, көрістен. Сөбілігінер республика экономикатен сайынныриға улахан қардыы болалар. Ағаяқ часынра цюгар, Джокускедағы кес номерді грес терилтетін баз білер, Рус гидро компаниятын кытты бергілелеге долга бары баттастылар. В Газпром, Халбет, Камнерге, Чатабутин, Лялитин, Титус, Тарнан, Мия, Платана, Чока, Дан, Пунарвана, Кидзер.